O hani bwsa hinwi je tabuk banchi rinani, kintu dui jona barai ya. Sab sabo? Ebong raja kisa dekhak rimani, a kisa dekhak rimani raja bai tabuk chini wng patal no dekhak rimani sabo dekhak ri je wng ADC tongnai rok se. A dino no ang buji paikha, a dino ang misil thango. Ang chwng to aro misil khaiya hinwi talsa swkang wngko rijak bwla. Wngko thana o bo jotono report rijak. Hwnkhe borok aro bol muthung tonikha jadi ja khai tongkha, abo wngkha wngko Onomesh rok sal. Abono wngkha borok saimalai liya, waisa hai dekhaklai kisa thangkha ta, hai wng thangkha ta. Hwnkhe aswk bai to kuchung ya, kintu salsa salsa borok thansa wng sinai. Yo, nwng khoroknwi Tiprasano mwthangnai hinmani a khoroknwi sabo? Ebong patal, patal no, patal bai raja. Yo. Puila no nini sinimung kisa rwdi, bumung rok. Ani bumung to Narendra Debbarma. Hwnkhe nini baba ni mung khe? Shibjoy. Bwswk rok umor wngkha na nini? Ang kintu raja tongphuru 15 bosorni borok. Bo raja tongphuru? Ang wngkha. Kirit. Hwnkhe aphuru babu wngkha Birindia. Oh. Bir Bikrom da naki Kirit Bikrom da? O tabuk thwinai raja. Last ni? Last ni. Bir Bikrom Singh. Okay. Hwnkhe yo Bir Bikrom thwiphuruni. Obo twma kami kwlaikha? Mo khai Tongmakari, Purbo Tongmakari. Purbo Tongmakari. Hwnkhe block khai? Block khai wngkha Hejamara block. Hejamara. Block. Nini nogo tini sabo phai? Hwnkhe ani nogo hwnkhe patha kanya. Joto ni chini desh ni hwnkhe president kotor no phaio. Oh. Madam Patal ni nogo phaiwi bahai ma tongkha yo? Ang khub tongthokjakha, ani bwkha ebare hamsukha, hwnkhe je ang surimani mwtai no bo ang suri tongo, hwnkhe kintu a mwtai ni jur bai da phaikha, na bini sai da phaikha, abo ang sana maya, kintu ang kha ani o mwtai no soitokari ma tongma bai teibo hamjakha, hwnkhe ani a mwtai no gwnna sugui ma phaikha hinwi bono mai. Nwng bono bwswk jotoi hamjak? O ma, ani hamjakma hwnkhe ang thwi thangkhe ang se miya ang tei kunu hwnkhe tabukni je jora twi hwnkhe. Kintu ang raja no hamya hinwi manya, raja bo chwngbo borok je machaya ma nwngya uri tongnai rokno bo thumkha hwnkhe, kintu patal bo, bobo je sara Tripura ni borok no thumbui Delhi o misil meeting khaikha onek bar, hwnkhe bini twi no chwng kisu to tabuk motom sulai tongkha, montri rok bai jati jat nana rokom hinmani abo nathok wngjago ang kisa. Nwng borok o khwna sa aptwi rok? Aptwi rok da? Onek bazar bangma sing khwnakha. Hwnkhe onek borokni bukugo baksa neta petua tetua rok aptwi rok sata. Hwnkhe ang abono khai lokho khaiya mo jat hamya neta rok se maikha ta. Buphuru ni simi nwng madam Patal Kanya Jamatia bai malaikha? Malai mani ang pok thangbai kha bwle sini. Kisa abo le ang se pok thangbai kha. Bini je kokno khwnaui nwng bono hamjaknani nangkha, a kok tamo kok? Hwnkhe bini kok, kintu bini kok khai chini sara Tripura ni borok banchina bagwi bo kuk khe kaphraka. Oh. Chini je Tiprasa bukung bara hamna bagwi bo kuk khe kaphraka, kintu bini rajniti kisa phano khibna kwrwi. Ang je buji naimani. Hwnkhe je agini rajniti hwnkhe abo khai jani ja bohok pungnani se abo rajniti. Tabukni khai? Tabukni bo facility khe tubunai, bo kunu rokom khuri achugwi khosoi phuru phano chini borokno bo hamkrai rinai. Ang abo mone khaio, ani giyan no thaio. Hwnkhe mo wngkha, bokni bwsa wngkha, o kadosro saiklang thangkha ta hinwi songkha, songkha goristo, songkha logu hinwi saiklang thani aro kisa bejo wngkha. Hwnkhe songkha chwng agi songkha loguno, hwnkhe tabuk wngkha songkha goristo chwngno swnam khibkha, hwnkhe wansano songkha logu. Songkha goristo. Kwbangno khe songkha goristo. Oh. Kwbangno khe songkha goristo. Tiprasano se songkha logu khaikha. Khaikha. Wansa rokno khai goristo khaikha. Goristo khaikha. Aptisi sana naio na? Okay. Apti. Hwnkha khai Abo wngkha borok Nipen bai nosto khaijagwi abtwi wng thangkha ta. Acha. Hwnkhe kintu wng hani bwsa hinwi je tabuk banchi rinani, kintu dui jona baraiya. Sab sabo? Ebong raja kisa dekhak rimani, a kisa dekhak rimani raja bai tabuk chini wng Patal no dekhak rimani sab dekhak ri je wng ADC tongnai rok se. A dino nang buji paikha, a dino ang misil thango. Ang chwng to aro misil khaiya hinwi talsa swkang wngko rijak bwla. Wngko thana o bo jotono report rijak. Hwnkhe borok aro bol muthung tonikha jadi ja khai tongkha, abo wngkha wngko Onomesh rok sal. Abono wngkha borok saimalai liya, waisa hai dekhaklai kisa thangkha ta, hai wng thangkha ta. Hwnkhe aswk bai to kuchung ya, kintu salsa salsa borok thansa wng sinai. Yong, nwng khoroknwi Tiprasano mwthangnai hinmani a khoroknwi sabo? Ebong Patal, Patal no, Patal bai raja wngna nai ba tongkha. Tai khe kwrwi. Hwnkhe borok kwnwi tabuk milina da nang na mililaiwi no chuknai? Ma milinai ulo ses o khai milijak ting thanai ta. Wngwi thanai? Wngwi thanai, rajniti. Bani na? Abo kintu chwng nuglak ni ang nuglak kha hai ma. Nuglak kha? Kintu nukpha manano, nukya pha manano. Abo othocho buji manya. Ma twi ta. Acha. Hwnkhe kintu o je tabuk ADC tongnai rok, borokno twi kotoro kochogri rohor kaise wng sinai. Wakso jemon kochokma hahai, je agini purana neta no jotono khibi, tabuk notun notun rimani bar tai kaham kwrwi. Go Rabindra to chakarak se. Oma. Abo bwswk twi rang chaka bo sai manya. Hwnkhe wngko NC ani mung twi Narendra, bo to chamang chamang thwikha. Wngkha Onomesh bo jati jat bubai sa swkno twma phalbai thwibikha. Thwiya ko bo tabuk. Hwnkhe ang oro tongliya hinwi tabuk thangma se bo tai waisa ahai ahai ADC bo tabuk wngko joyini ba. Ga borok rok wngsa. Ga bono bo khe wng raja siya no, raja ni ektu bul tongo. Hwnkhe thangkhaino bono ano bo wngko ridi, nomination tanna ridi. Hwnkhe o Musa bura no wngsai rwkha rwkha. Ka Musa bura chwng tabuk nai naidi. Abo to bo borok busuk jani bini juania rokno butharkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং non veg, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba napni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.